Philippines hairiba country asida laiba passenger puba sauraba jahaz amada Titanic ta thokiba thawdog adudagi hena sathiraba yamna nungaitaba thawdog ama thokirami Ingso 1987 gi December gi tangkunda Philippines gi MV Dona Pass ko sauraba passenger puba jahaz asina Tablas Strait haina khangnaba samudra gi mafam aduda atopa MV Vector ko thau puba sauraba jahaz amaga thengainarami MV Vector hairiba oil tanker du yariba yamlaba thawadu pokhairakpadagi MV Dona Pass hairiba passenger puba jahaz tu maina loina saklammi Maduta MV Dona Pass hairiba jahaz adu tongakpa mi lising mariga sohumgi matakta maina sa aduna yamna tamthiba mongda sirami jahaz adu tongakpa yamlaba mi sing adugi manungda mi kuntaru koktama hinglami thawdog asigi matungda nga phaba mi sing natragana jahaz ta tongiba mi sing aduna MV Dona Pass hairiba jahaz asina accident thokiba Tablas Strait hairiba samudragi mafam aduda saluba matamda langtrik langba butki sakta manba sauraba jahaz ama thengnaba horami adu khakta sunatana mafam aduda maina sakpadagi khangba ngamdaduna kapagi ahubu khonjeldu toina tarami mi khrana muk jahaz to modana mafam aduda saluba matam musuk muraba saktam kaya amana samudragi sing mathakta bikup khra lepaba matungda mangkhibadu thengna yarami Philippines ta leiriba praja sing aduna thazrami madudi MV Dona Pass hairiba passenger puba jahaz aduda sikhiba mi sing adugi asiba thawai aduna khangphanda leiriba makhoi mayum aduda lagnaba honari